kita salah ya, ngajak apa? Ngajak aja. Iya. Dulu kan nggak tahu tuh ada peran BA, peran ini, peran itu nggak tahu. Terus abis itu udah aku anggurin lama, terus pas aku di TikTok tuh banyak banget, nggak banyak juga sih, ada lah, ada yang kayak komen, ayo masuk join e-sport, ini cocok banget nih e-sport gitu-gitu. Nah aku mulai penasaran tuh apa sih e-sport ini, jadi mulai cari tahu tentang e-sport, tahulah e-sport, Araki, GTR, udah denger lah kalau itu. Nah bulan Desember ada tawaran e-sport lagi, karena aku penasaran, ketemu sama orangnya bulan Desember 2020 nih. Masih sekitar setahun yang lalu ya. Terus ketemu dia jelasin banyak, karena kan itu awal banget ya. Dia jelasin baik banget sih, dia jelasin dari awal e-sports ketemunya masuk ke Indonesia gimana, kayak ngajarin lah sejarahnya banget. Sejarahnya dia harus Nah, Bo, kesana, Bo.